nang litum phan kaning ye kangtung la pu helo jo arni si ke dam tang non a chiklo November a chiklo krehini la pen krege thom arni national seminar dolo 6 schedule aputha la ke Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo la pen kera kacherap do natum Center for Karbi Studies Difu Assam la pen ke Department of Political Science Assam University dak Difu Assam Difu campus a function bangge Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo seta ningoylam alang litum CEM la pen hala CEM MLA MP atum ta nangdun thu tede apa ye nangdun thu tede amat ka preside abang inudvet nangidun surjorong para ke hai alang li EM alang si ka preside arnisi lata inaugural session husi alang litum do chot la phi ka vedar lo krehiniar nita krethomar nita alang litu avedar lo avedar lo lale son alam lo ning oy alam lo sita seminar bangke miulu pu ana jir ki ding ilitum pu verteti 6 schedule ke chodorde pusi aja tungi pu autonomous nangi autonomous state sigenang poma 6 schedule sigenang poma pusi ke pu seta ke tok ta Elvin Teron ke hai ta tok la son seta lage karju nang ya lam kali athema hala article 244A long si tok dak lo autonomous state dolote 6 schedule paragraph 20 pun thak si do pu ke tok do ko ke tok hala si tok thip le until la sigenang ma pu question se ave hini ta nang lage hini ta nang ni ti ko si autonomous state ke do thek po na hello la si hini ta nang la bangke aku chodor de palam gli 6 schedule ke choja phan gali lage काम के claim या फन इलितुम अकार बियांगलो autonomous council lapen ilitum election के दो अंता के चोजी अपन गली lapen का खेला जी अपन गली अकाम के claim जी अपन सी इलितुम election ता politics ता इतुम का खेला जी अपन का पाथू जी अपन गली का पाथू लते लगे का पाथू चट पुलते लगे इतुम वीर डेट पुल लगे इतुम डेट के politics काम के claim ये फन लगे काम के claim ये फन और निसी सिता इलितुम पुलो 6 schedule के बियोंग हैंडन पुलो और निसी पुथिप लो प्रोफेसर डोंगेल अलंगली के मिजोरम यूनिवर्सिटी प्रोफेसर लो अलंगली के 6 schedule लम के ठेक पे में हाँ अमेरिका बैठी ता अलंगली सेमिनार की दुल तांग बा अलंगली पुथिप लो जे 6 schedule atenге ilitum anut ka prega phar jakong cho hang dai ya kam we lo selami pula tante nang tum me thang si selam ni nang tum me thang si claim ni long lita lata e tribal atum si long chot po election ta tribal atum si ar jab dun long chot po lapen vote ta tribal tum si pilong chot po pusi alang li ta ni ye te kang lapen ha mizoram long ke do chakma a council lapen mara a council lapen aku isi dolang ladu ke thomdo autonomous council halada tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjab long chot son dak taksi itum da Karbi Anglong ta vi nangi lasi ilitum APHL si tum ke hangpong alam bangai lage a hok alam lu pusi jok lu pusi itum hanang putikang kipl APHL si chok lupa directly nang pupe seta la ilitu APHC ke hang alam la pen nili ta kaning jedo alam si chok lupa si ala tu puet tar mane APHC ki claim bom akam an ke chok lupa si nang puet arni si la si a seminar bang mi olo national seminar ni ha chomang atum ta bang hini ta nang dun lo halatum ta pulo chomang atum khasi hil salong ta khasi atum si election thur long chot lapen khasi ben Karbi atum si hada vote ta pilong chot
So until la tangte da consultancy lang ni tumai ke hang lo al pen kel pu bang sian da chitang de MLA da chitang de la pen MP chitang chitang de nang nang li la supita ko pisi ku yin Kopia potona je tong lunde de lonne en li gama tha alang litum ke siksidul ke langching lu le der nei pomateti la pen chuta jing tip te der nei so da jing ti te der nei pulo la ke thang da ka lia bostu pu sikitin non ge bang so jing ti pe me langching lu pe me dress pe me tum si ge bang Doctor tum sai si lam ni professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wang chuk da nang dun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wang chuk ke lage India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapen ni liga chinia tenge pini alang litum meeting do hala dak halo lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen nelita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 talakta lage ain ge silam nang po alang litum ta pulo lage silam nang po silam nang tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjap long chot son dak taksi itum da karbiang long ta vi nangi lasi ilitum APHL tum ke hangkong alam bangai lage ahok alam lo pusi chok lo pusi itum hanang pudikang tip APHL si chok lo pu directly nang pupe seta la ilitum APHC ke hang alam lapen nilita kaning jedo nalam si chok lo pusi ala tu puet tar mane APHLC ki claim bom akam an ke chok lo pusi nang puet anisi lasi a seminar bang me olo national seminar ni ha chomang atum ta bang hini ta nang dun lo halatum ta pulo chomang atum khasi hil salong ta khasi atum si election thurlong chot laben khasi ben karbi atum si hada vote ta pilong chot so until la tangte da consultancy lang ni tumai ke hang lo al pen kel pu bang sian da chitang de MLA da chitang de la pen MP chitang de nang nang li la supita ko pisi ku yin kopia potona je tong lunde de lonne en li gama tha alang litum ke siksidul ke langching lu le der nei pomateti la pen chuta jing tip te der nei so da jing ti te der nei pulo la ke thang da ka lia bostu pu sikitin non ge bang so jing ti pe me langching lu pe me dress pe me tum si ge bang doctor tum sai si lam ni professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wang chuk da nang dun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wang chuk ke lage India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapen ni liga chinia tenge pini alang litum meeting do hala dak halo lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen nelita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 talakta lage ain ge silam nang po alang litum ta pulo lage silam nang po silam nang ipu sera ke tok do ta kol rente silam bek nang po fundamental alolo lage uthe ilitum phanon ke sik schedule kahe no pu ia theke ki pu deputy ke ilitum amunit atum politics ke claim atum national party long dun deputy national party long dun po ange banghan national atum ha a plane ka selam ka do we ke bang ha Delhi kunan ni
অসমীয়া আমনি তাকালি isi bang salam অসমীয়া তাকালি itum karbi thuke lage inu ta dodun thu long le det lo hala tum si ka salam amar lasi Ladakh itum alam nang chini dunde la national party bulote BJP Congress lai hoi thuke itum alam nang chini dunde ilitum le lo selani phthala tum thang na nang chinne pia lo po pak sinang pudun throng po la puya la masi ilitum la sik schedule he no pui ilitum emethang a party da ka vedet apotsi lage kisum ilu ning hok ta non ke nang litum lawan ning hok ta akheitin ta amethang a political party sige selam lo West Bengal ta Trinamool Congress pu amenta Trinamool Congress pu amen le dosita lage Bengali to ma party lo lapen ke Maharashtra ta Shiv Sena pulo seta lage Marathi to party lo Marathi tum se da ke dul ki en lo lapen ke TDP pu body hala Andhra Pradesh Telugu Desam Telugu Desam party ta lata Telugu apanu hala tum Telugu alam aphan si ka chelang ditilo lapen ha Chennai ta hala ta Tamil tum han se chelang lo la si hala dak DMK dulu AIA DMK ta do non market DMK si non ka che pahem pu Stalin DMK lage DMK ke Dravida Munnetra Kazhagam pu Draviratum adet cepang tang nahi palam ada halatum si amethang a party le national party ke li lage lason dak raksi bang Jharkhand ta amethang party dolo kopi bayang do la tu lapen ke ako Telangana ta party amethang dolo Punjab na amethang party do hala tu non bisarlam AAP AAP ko pumayang te Aam Aadmi Party Aam Aadmi Party ta lata Delhi malong party le di lata amethang to party lo ta Nagaland ta bang DPF polone pilone do amethang party Meghalaya ta bang NNC bubodi hala tu amethang party do son sai sel la sin non dakar biang long la pen di ma sauta ilitum amethang party do dangji non amethang party ke la APHLC hello all party leaders conference la long ilitum claim rapet lo khilonjia okhomia tu la pen adivasi tu hello schedule ke long cheng atum lo ningkan pharoge thom pram si alang litum bhange litum nang tu nang du nang ne pu puno dak la lang te bang alang litum duk ta du o ilitum ateng la abang ikui te ma akhai ka akapre alang litum ke sita hala tum ta schedule tribe la akhai ka akapre hala ke negro akhai la hala bang ilitum ne mongolian akhai itum dak ke do an ke karbi ta lo dimasa lo garu lo khasi lo boro lo lakado mising lo tiwa lo lakado syam lo lakado